Haste ha kotorni bisingtwi Bangladeshi rokno kiphilwi hornani nangnai, o Bangladeshi rokno naituk naitugwi kiphilwi hordi hinwi haste gwnangwino tini Bharat ha kotorni bisingtwi notification tikhlai rijakmani, abo hai rokno twino tini Khowai hangkorni amchaini siklarokni bisingtwi Khowai sub division police habanogo thangwino tini SDPO no memorandum rimani dakti dakti naitugwi kiphilwi hornani ongthwng hinwi o jagao obono kok sai khwnarikha. SDPO bo haino local ni borok rok bo haino phan ridi hai khe ba tini obono tini public rokni phan bo haino nango, ahai khe se dakti dakti khai manai samung hinwi samani yakulo obotwi rokno twiwi belai kheno khachajagwi. Chwng tini SDPO office o phaimani khe kaisa no reason norok saimano je Home Ministry ni hoite kaisa notification karijakha je chini India ni hoite Bangladesh tei Myanmar ni je illegal migrant phainai rokno bongno 1 month ni bisingo rutugwi kari bongno teisa push back khaini. Chwng abono twino tini kaisa chini Khowai district ni YTF ni wngwi chwng kaisa memorandum submit khlai phaikha chini Khowai ni SDPO ni thani. Phaiya khe khub kaham no response mankha, bo sai tongo, ang bo sai tongo, norok to try khaidi. Hwnkhe bo phai feedback kaham no mankha, belai no excited bo abono twi. Chwng phaimani main reason hwnkhe tini chini Khowai bo chini Bangladesh border bai share khaio. Like romdi yango Asrambari, Bon Bazar, yango Gumsing, yango romdi, yango Ramchandra Ghat, hwnkhe yango Belsora, yango Bogabilok, amorok kwbangma chini Bangladesh bai border share khaio. So hwnkhe chini Khowai o bo amo hai chances bisi bak wngwi tongo. So aboni bagwi no tini mo je matter no kaham khe nainani bagwi chwng paithang YTF ni wngwi tini Khowai district YTF ni committee ni wngwi chwng phai deputation ri phaikha. Tini ani logi tongo chini Ramchandra Ghat ni block president chini mwchang Riton Debbarma, Asrambari ni block committee ni president mwchang Sapir Debbarma, tei tongo chini kwbangma.